Зус бзиа ибаны иаҿу, хара иԥшуа, зԥеиԥш знапы иану аҿар роуп ари ателехәаԥшратә проект ҿыц зызкхо. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Аамҭа зтәу». Иахьатәи ҳфырхаҵа иҟазаратә мҩа хацыркын ансамбль «Абазаҿы». Фышықәса инареиҳаны иара аус иуан аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашара рансамбль «Кавказ» аҿы. 12 шықәса ҵуеит дрылагылоуижьҭеи ихьӡырҳәагоу Шьараҭынаа. Иара иазыҟаиҵо ахәыҷқәа лассы-лассы инарыԥхьоит еиуеиԥшым жәларбжьаратәи афестивальқәа, изныкымкәа уантәи аԥхьахәқәа рыманы иаахьеит. Иахьа ҳаиҭааит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адауласҩы, амузыкант Еснаҭ Сангәлиа. Абас есшьыжьы салагоит сусура, уажәгьы ҳахьцо адауласыҩцәа рахьоуп, убра иаҳзыԥшуп, убрахь ҳнеиуеит. Концерт ҳамоуп ҳәа абас адырра анҳарҭо, уи есымша аус ҳуеит, есымша. Концерт аҟынӡа, концерт ҟалаанӡа. Избанзар, арҭ хәыҷқәоуп, хәыҷӡак нас аус ҳуроуп ибзианы, концертқәа абас иҟалароуп ҳәа адырра анҳарҭо, есымша аус ҳуеит. Асабшагьы, амҽышагьы. Ианбалаго ашьыжь, иаҳҳәап, шәанбалаго шәрепетициақәа? Ашьыжь асааҭ 10 рзы салагоит, хы-группак сымоуп. Зны ахәыҷқәа асааҭ 10 рзы, нас адуқәа аауеит, и нас зынӡа абыржә иацы, иацжәацы иааиз убырҭгьы. Ус иҟоугьы ыҟоума, иацы-жәацы иааиз? Иҟами, убырҭгьы ыҟоуп, аха уи иахьа ишәымбар ҟалап урҭ, нас иахьа ижәбо ҳахьнеиуа ҩ-группак, иахьа аконцертқәа рҿы ихәмаруа, зынӡа ахәыҷӡақәа, насгьы аиҳабцәа, убырҭ роуп иахьа ижәбо адауласыҩцәа. Адауласыҩцәа. Еснаҭ Сангәлиа иара ихаҭа дахьныҟәоз, дахьааӡаз акәашаратә школ «Абазаҿы» уажәы дырҵаҩуп. Уаҟа еиҿкааны имоуп адауласыҩцәа ргәыԥ. Шәа шәыла салагоит уажәы. Шәӡырҩла, слушайте внимательнее. Двойной горский. Ҽазнык, ҳазегьы. Абри «Абаза» ансамбль са сзыҳәан даараӡа аҵак ду амоуп абри ансамбль, ахәыҷтәы ансамбль, избанзар сара сангьы Циала Иоанн-иԥҳа лҿы училище, иара убри аҵараиурҭаҿы дырҵаҩыс длыман. Циала Иоанн-иԥҳа сан илылырҵон. Аха ирацәаӡамызт аамҭа, аха убригь сгәалашәоит, убригь издыруеит. Убри азыҳәаны сани Циала Иоанн-иԥҳа еибабан, акәашара иҭахызар днаг аибашьра ашьҭахь. Исгәалашәоит, арахь акәӡам ҳахьааиз, избанзар аҭагылазаашьа цәгьамзи, ҭыԥқәа ҳамаӡамызт, зны аҩбатәи ашкол аҿы, абазар аԥхьаӡа сахьнеи, аҩбатәи ашкол аҿы рҽазыҟарҵон. Аибашьра ахәыҷқәа абас еизганы, коллективҵас, уигьы ахьӡ амаӡамызт, Абаза абас илҭахын Абазаҭара ахьӡ, убрагь снеит. Сымҩагь иалагеит убрантәи Абаза ансамбль ҳәа, убрантәи ансамбль Абаза актәи аушьҭымҭа са соуп. Абрагьы ҳахьыҩнагылоу аҭыԥ, азал, усҟан аамҭа шыцәгьаз убри аҩыза ҳамаӡамызт ҳара, избанзар асаркьақәа ԥҽын, целлофанла иаҭан, абас ус исҳәоит, абарҭ асаркьақәа ҳамаӡамызт, ҳкәашартә, ҳкурткақәа ҳашәҵаны азал ҳаҩнагылон, избанзар ихьҭан. Аха агәыбылра кны, асы леиуам, ақәа леиуам, усҟан амашьынақәагь иааӡамызт, ҳҭаацәа ҳаргон, ҩ-сааҭк, х-сааҭк абра аус ицаауан. Даараӡа иҭабуп азыҳәан убырҭ ирасҳәар сҭахуп, Циала Иоанн-иԥҳа Чкадуа-иԥҳаи Алықьсеи Аршбеи. Даараӡа иҭабуп ҳәа ирасҳәар сҭахуп. Шәарҭ шәгылоит, иаразнак шәгылоит, арҵаҩра шәалагоит убра аҭыԥ аҿы. Ҳалагапи? Хԥа? Хԥа? Ԥшьба! Ансамбль Кавказ ахь Еснаҭ акәашаҩ иаҳасаб алоуп раԥхьаӡа дышрыдыркылаз. Иара абраҵәҟьоуп адаул асра агәыбылра ахьикызгьы. Уи зегьы машәыршәа иҟалеит, аха анаҩстәи ҟазаратә мҩа шьаҭанкыла иаԥсахит. Ансамбль Кавказ аҿы аусура салагеит. Шықәсык мҵӡеит, Кавказ аҿы агастрольқәа роуит. Нас шықәсык макьана са сзыҳәан акәашарақәа зегь сыздырӡомызт, хәыҷыкгьы нас исылшаӡомызт, иара алшара сымаӡамызт. Кандид Тарас-иԥа са сааиԥхьан, иҳәеит, абас, абас, уажәы узцаӡом, иҳәеит, уара хәыҷӡак абра азал аҿы уаангыланы уҽазыҟаҵала, нас ҳанаалак, сара ажәа усҭоит, нас ҳалагоит, зегьы акәашарақәа рахь усыргылоит, нас агастрольқәа рахь узгалоит. Са сгәы иахәаны Кавказ анца, азал аҿы аус зуан, зуан, саанымгылаӡакәа, схала, ну, сҩызцәагьы ыҟан иааизгьы, убырҭ ҳаидгылон зны-зынла схала, ус сҳәан. Убра нас ишәаҳахьеит амҩангьы иӷәӷәаӡаз адаул асҩы Георги Џьагаев Жора ҳәа иаҳҳәон. Убрагьы амҩан дышрыцыз иԥсҭазаара далҵит. Даараӡа уи зегьы ирдыруеит, Аԥсны ахы аҵыхәеи, даараӡа дыбзиан, адаул дасуан. Ибзиан, иара иԥацәагьы абра иҟоуп, сҩызцәа роуп, ижәдыруеит, Осетиантәи, аха Осетиантәи ус сҳәоит, аха иара ара Аԥсны иааӡеит, абра инхоит, аԥсуаа реиԥшоуп ишыҟоу, сҩызцәа, сашьцәа роуп. Уи убра, убри аҩыза ансаҳа, нас ансамбльгьы ааит, ҳалагеит еиҭа аусура, са саргьы салагеит, акәашара салагеит, убри зегьы, аха абри аԥсшьара момент анҳау, саргьы адаул анызба снеин, ус баша, адаул аашьҭыхны, ҩ-ритмк, х-ритмк ахәмарра салагеит. Убри аламҭалазы Кандид Тарас-иԥа икабинет аҿы дтәан. Икабинет аҿы дтәан, убри абра сыбжьы иаҳаит. Аха са сшакәыз изеилымкааӡеит, аха иара идырт, абас аӡәы адаул икуп ҳәа. Ас ҷкәынак дибан, икабинет ашә аартымзи, ара уааи, иҳәан, абна адаул иасуа абрахь дысзааг, иҳәан. Саннеи, са соуп аниба, уара ари иабауҵеи, егьи, иҳәеит, абас ибасҵеи, абас ҩ-ритмк, зны-зынлагьы Алықьса Аршба аибашьра аамышьҭахь исирбон абарҭ аритмқәа, иахьагьы абарҭ ирыхәмарыз, аха хәыҷы-хәыҷла убригьы ҩба-хԥа ритм акәын издыруаз. Кандид Тарас-иԥа игәаԥхан, уара акәашара бзиоуп, иҳәеит, аха абригьы улҵыр ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит, абас уалагаргьы бзиа, абрагьы аҭыԥ бзиа уоуеит, иҳәеит, аха анахь саргьы акәашарахь сгәы былуан, иаҳа, иаҳа, иаҳа ибылуан, аха иаргьы абас нас уаҩҵас даасацәажәон, егьины салагеит ахәмаррагьы, аха анахьгьы сахьӡар сҭахын, арахьгьы сахьӡар, аха уи иамуӡеит. Аха иаҳа, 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 избанзар сызҿыз иӷәӷәаӡаз дауласҩ даныԥсы, ансамбль «Кавказ» адауласҩцәа рганахьалагьы хәыҷӡак аҭагылазаашьа цәгьа иақәшәеит. Избанзар, аӡәы иакәын иҟаз, убри азыҳәан илшаӡомызт, саргьы салаган, убыс саланагалан, акәашарақәа ааныжьны, адауласра салагеит. Даул аҭоурых иара Аԥсны, ишысҳәаз еиԥш, аӡәгьы иҟаиҵаӡом, аха иахьыҟарҵо Нхыҵ Кавказоуп, даараӡа ибзианы иҟарҵоит, аха ари адаул уажәы иаҳа-иаҳа абри нас ижәбаз адаулқәа апластик, хыхь абжьы зго апластикоуп. Аха анкьа аибашьра алагаанӡа, анкьа аахыс Руслан Кәылаа иԥсы нҭаз, даараӡа уи сара сзыҳәан Руслан Кәылава абри иара истиль, иара иихәмаруаз адаул аганахьала, убри ауп сара макьана саргьы убрахь ацара, макьана саргьы арҭ ицсырбоит, аха саргьы макьана саԥхьаҟагьы исзымдыруақәагь рацәоуп, избанзар, иара убри Аԥсны, иара аџьмацәа иалхны, абри нас уи зегь ҳазҿу иара ахаҭа, урысшәала исҳәозар, корпус уи аҵла иалхуп, аха аҵлагьы зны расоуп, зны чинароуп, зны досу ишыҟаиҵо, амастерцәа досу ишыҟарҵо. Аха иаҳа абжьы ихаау уи ацәа, аџьмацәоума, нас ауасацәоума, убри, аха уи хәыҷӡак иара акәамаҵамақәагь амоуп, иара убри ианыҟауҵо, уи ирбааӡаны, акираҿы иӡаакыланы, нас еиҭа уԥшны ибароуп, нас еиҭа иануӡахуагьы ацәа итҟәацыр ҟалоит. Насгьы аӡы бзиа абаӡом, нас ибааӡаргьы ақәоураҿоумагьы, амра зынӡаҵәҟьагьы, аха амраҿы, иаҳҳәап, адауласыҩцәа ацәа зку ишыҟарҵо шәасҳәап. Иаҳҳәап, ӡынразар, азал ахь ианааиуа, аԥечка ргыланы, адаул ацәа абас, адаул иргыланы, ианԥхалак, нас абни ашашәақәа иамоу идырххоит. Абарҭ ихәмаруаз ижәбазгьы аҷкәынцәа иаҳа апластикоуп бзиа ирбо. Уи уажә са сзыҳәаны, саргьы исымоуп адаул ацәа змоу, са сзыҳәан убри ауп иаҳа абжьы ихаауп. Ансамбльқәа Кавказ Шьараҭын дрылахәны акырынтә агастрольқәа рахь ицахьоу Еснаҭ зегь раасҭа игәалашәараҿы иаанхаз акы акәхеит Аҩадатәи Кореаҿы изықәшәаз ахҭыс. Ԥшьба. Са сахьыҟаз, уажә Шьараҭынаа срыцны, Грециа акәын, Голландиа акәын, ирацәан афестивальқәа, «Мир Кавказу» ҳәа, ижәдыруеит, Нхыҵ Кавказ имҩаԥырго. 12 шықәса ҵуеит убри Шьараҭын ансамбль, шьҭа сара сыԥсалоуп убри ансамбль аҿы. Хҭыск исгәалашәо, убри усгьы Кореиа ауп, Южная Корея. Аколлективқәа даараӡа ирацәан, даараӡа ирацәан, Аԥсныгьы зегьы ирдыруеит ахҭыс иҟалаз, ақырҭцәа рганахьала убас аԥсуаа аԥхьатәи аҭыԥ, Гран-при ҳәа абас ираҳамҭарц азыҳәан убас ҳаргьы иҳаҳаит, уи иаҳбон, уагьы аҩныҵҟа иаҳбон, избанзар, ҩыџьа-хҩык ҳбон, иара ақырҭцәа рколлектив аус руӡомызт уа афестиваль аҿы. Аха, ишԥасҳәари, иҳахәаԥшуан, ҳабацари иаҳҵо аԥсуаа, насгьы ари иахьа ижәдыруеит, аинтернет мыжда иҟоу, ҳарҭ иҟаҳҵо иаразнак уахь ирышьҭуан. Убри зегьы ирдыруеит, уи иаартны зегьы ираҳахьеит, убри ахҭыс даараӡа ицәгьан. Насгьы Шьараҭын арепетициа ахьааҳҵоз, хыхь иахьынхоз ҵаҟа агостиницаҿы арепетициа ҟаҳҵон. Исгәалашәоит, даараӡа хҭыск убыс иҟалеит, арепетициа шаҳҵоз, акы ҳгәыдырҵо иалагеит хыхьынтәи абалкон аҟынтәи, иаҳзеилымкааит закәыз. Ҳахәаԥшызар, иара иаҳгәыдырҵоз кәтаӷьын. Убас. Цасҳәа иҟарҵон, зегьы уи абас изысҳәо иаартны, избанзар, ахҭыс ижәуи. Иара ибзиа, аха ибзиамыз сгәалашәеит, избанзар, Шьараҭын 12 шықәса рыла убри аҩыза ахҭыс ҳмоуӡац. Уи, нас, аколлектив аҩныҵҟа автобус, аԥсҭазаароума, уи еиҭа исгәалашәан исҳәаргьы ҟалоит, аха абри иаҳа, избанзар, ҳазегьы ҳгәы иалан, ҳазегьы иара убысгьы, иара уа аԥхьатәи аҭыԥ ҳгеит. Шьараҭын аусгьы аԥхьатәи ҳгеит, ҳара иаҳгеит, аха убри ишыҟарҵозгьы аԥхьатәи ҭыԥ ҳгеит. Насгьы иара ахҭысгьы изысымҳәои, убри ианаҳгәыдырҵа, иаразнак аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩыкгьы ас убри ҟазҵада ҳәа, аҩныҵҟа агостиницахь ҳаҩналан, алифт ҳҭалан ҳцарц ҳҭахын. Ари ас хыхь ҵҟантәи ҳаныԥшы, абалкон иахьдыршәыз убри ҳбеит. Ҳрышьҭалоит абас, аха нас алифт аҿы нас ҳашны ҳаамзи, аха нас ҳаангылан, иаҳҳәап, уажәы дара рганахьала убри ҟазҵаз аӡә дҳаԥҟаргьы, афестиваль дууп, аӡә замечание аҳҭар, афестиваль дууп, нас Кореиа ҳнеины Аԥсны абас иахьыҟашәҵаз рхы мҩаԥыргеит даараӡа ицәгьаны, зынӡа аконцерт ахь ҳаурмышьҭыр еиҵкьыс, абас убри иҟарҵаз ҳалақәа рхианы, абас ҳалбааит, иҭарепетициа. Усоуп, усоуп ишалҵуа. Адауласыҩцәа рыдагьы иара имоуп акәашаратә класс. Акәашароума, адауласроума, Еснаҭ ахәыҷқәа идирҵозаалакгьы уи ҭакԥхықәрала дазнеиуеит. Данат, уара иуасҳәарц исҭаху, зегьы шәӡырҩы, хәыҷык абас шәнаскьеит, абри иаҳҵоит акәашара уажәы. Абри адвижение иҟоуҵо, абри иҟоуҵо. Хәыҷӡак уи ихалакәӡам, иахьасҳәо, ихалакәӡам, иашамкәа иааҵит, зегьы убас иаақәҵоуп. Сара исҭаху аԥхьаӡа ҳшалагоз хәыҷык ҳтәаны, абра ҳшьацәгьы сықәҳаргылоит, абрантәи хыхьынтәи абрахь ҳасуеит. Нас ара ҳгыланы ҳақәҳаргылоит. Ҽазнык арантәи арахь ицоит. Иахьа напхгаҩыс дызусҭазаалакгьы иҟоу, ахореографиа аганахьалоума, адауласра аганахьалоума, иара аԥхьаӡа инаргылан хадарас иҟоу аизыҟазаашьа ахәыҷқәа рҿы, абри, иаҳҳәап, убысгьы аԥхарра, ацәажәашьа, аԥсуара, насгьы дара, иаҳҳәап, убыс дсықәшәоит, абра ирацәаҩуп исымоу, дсықәшәоит, иаҳҳәап, дмыхәмаруеи, изеилымкааӡеит, ма иалӡӡом. Нас дгәааны абри икаижьыр сҭахуп, ус иауӡом. Иалымҵызар, абри са сганахьала рыҵаҩы иаҳасабала снеины, сааиацәажәаны, сидтәаланы, ирбаны, абас иахьа ишаҳҵоз еиԥш, ижәбеит, абас хәҭа-хәҭала аритм, аума, иарбанзаалакгьы, аха уажәы аритм аганахьала хәҭа-хәҭала аритмқәа дырбаны, абас срыдтәаланы, арҵаҩы иаҳасабала, ԥхьаҟа ашьҭахьҟа ҳамцо, абас ԥхьаҟа, ԥхьаҟа ҳәа, абас агәыбылра цыркыроуп. Са исуалуп. Убри дызусҭазаалакгьы арҵаҩы иаҳасабала, арҵаҩы дызусҭазаалакгьы ахәыҷы агәыбылра иаиркыроуп. Уи адагьы уаҳа акгьы алӡом. Иргәаԥхарц. Абра иааиуа зегьы иргәаԥханы иааиуеит. Зегьы, зегьы дызусҭазаалакгьы. Аӡӷабцәа сшәылами? Аӡӷабцәа. Уласра уӡом, аӡӷаб илылшом. Мамоу, ус шәымҳәан, уи аамҭа сақәшәахьеит, абра абазаҿы саныкәашоз, гастроль ахь ҳцеит Ҟарача-Черкесск. Абазааи ҳареи ҳабызшәақәа, нас аԥсуааи абазинеццәа ҳәа иҟоу хәыҷык еиԥшыми, убрагьы коллектив ыҟан. Ҳарҭ дареи ҳареи аконцерт ҳаурт, концерт. Убра оумашәа избаз, аха усҟан са скәашон, оумашәа избоз аӡӷаб даул дасуан, аха убыс дасуан. Сара умакала иџьасшьеит, аха са скәашон, егьиун, аха убыс дасуан, ихааны, иԥшӡаны, ҳаиҵкьыс деиҵахаӡомызт ауп сгәы ишаанагоз, избанзар, иахьагьы са сахь иныҟәон ҩыџьа, аха урҭ абас дара рзыҳәан ирҭахын ирҵарц. Уажәы иаԥсуаауп, аԥсуаа аҭыԥҳацәа аҵара рҵоит Урыстәыла. Убри азыҳәан аԥхынра са сахь иныҟәон, аха уажәы ицеит аҵара. Нас уажәшьҭа аԥхынра ианааиуа даҽазнык са сахь иныҟәон. Аӡӷабцәа, аха саргьы хәыҷык абри, ишԥашәасҳәари, аӡӷабцәа рҿы абарҭ ирасҳәо, аӡӷаб лҿы абри, убригьы макьана знеишьа, уиаара макьана сақәымшәаӡац, исыздырӡом, аха. Уажәраанӡа азҵаара исыбҭоз аҭак анаасҭоз аӡӷабцәа сыман, ҩыџьа ихәмаруаз. Нас, излаҳалшало, излабылшало уажәы сара ицсырбоз, баргьы ибсырбоит, аӡӷабцәа, аха уи бара ишбаҳауала иалҵуазар, уигьы амала. Сыздырам, аха. Абас ҳалагап. Ҽазнык. О. Саргьы аӡәы иасҳәап, ибзиоуп. Хар сымам, иҭабуп идуӡӡан. Абарҭ ианызба, абарҭ аныхәмаруа, исырҵаз хәыҷы, исылшаз хәыҷы, абри асценаҿы ицәырҵны ианыхәмаруа, даараӡа сгәы азҳауеит. Саргьы саныхәмаруа, сҩызцәеи сареи уи ҽакоуп, ансамбль Шьараҭын уи, аха ари дара ргәы былуа абра иааины абри ҳҵар ҳҭахуп ҳәа, нас асценаҿ ианызбо, да, аԥхьахә аныргома, ани даараӡа сгәы иахәоит. Абригьы хәыҷӡак инацҵаны исҳәар сҭахуп, абри рҩыза ирывагылаз, Алиас Гәымба раԥхьаӡатәигьы иааиз, сара сгәы былуеит изыҳәан, избанзар уажәы абри аганахьала аҵара иҵоит Маикоп. Сара убрахь дызгеит, Маикоп ауниверситет аҿы дҭалеит, амузыка аганахьала, ахореографиа аганахьала, адаул аганахьала, есымша ателефон дысзасуеит. Абарҭ рҩыза иакәын, иаргьы дыхәмаруан, иаргьы Санкт-Петербург дҭацан, иаргьы гран-при игахьеит, аха убрахь исҭахуп, сиццеит. Насгьы сгәы иахәо убри ауп. Иашак шәасҳәар сҭахуп, убра ансамбль Нальмес ҳәа академически иҟоу. Убра ауниверситет аҿы аҵара ахьиҵо, убра ауниверситет аҿы аконцерт ахьыҟаз, убри Анальмес ансамбль антәи дгәарҭеит. Аха ҳаԥхьаҟа сыздыруам иҟало, аха убра дахьыҟоугьы иаԥхьа шьаҿа са сгәы былуеит, избанзар сара саушьҭымҭа иоуп убри. Иԥсҭазаара иагәеисыԥшьхеит адаул абжьы, иусқәа зегьы раԥхьа иргылоу аҟазара ауп, иҵаҩцәа риааирақәа иара изы игәышьҭыхгоуп. Абас ауп ҳара дшаҳбаз иахьа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аамҭа зтәыз Еснаҭ Сангәлиа.